Uy, Conan, Conan. Conan, Conan. Ang kulit mo, bata ka, di ka mag-aral. Patay. Tumalon ka pa. Patay. Bomba, bomba. Patay. Rocket, rocket, rocket. Rocket. Wala, patay si Conan. Patayin niyo muna yung mga dragon. Fuck, nice one. Fuck, nice Yun one. naman, pati mo, Jin. Isa pa. Triple kill ba nga? Your team has destroyed a Uy. turret. Uy, Conan, Conan. Conan, Conan. Ang kulit mo, bata ka, di ka mag-aral. Patay. Tumalon ka pa. Patay. Bomba, bomba. Patay. Rocket, rocket, rocket. Rocket. Wala, patay si Conan. Ang kulit to. Sampaling na nga ng tyrant dyan. Gagi. Patay. Patay ako. Di pwede. Kita mo, pinalo ka dito. Kulit ko. Gigil na gigil. Nagigil ang bata. Grabe, Ay, palo, gagi. Ayaw muwi. Lo, bida-bida. Dito. Dadagdagan ng buhay ko. Ginagawa mo. Meron pa. Ay, ano to? Ano yun? Ay, ano to? Copy that. Ay, di baba natin. Rocket. Godlike. Uy, baba oh. Push na push ah. Baba kayo, baba. Your turret has been destroyed. Pakay. An enemy has been slain. is under attack. Bumalik. Bumalik sa katotohanan. Slain an enemy. Ganun, bawas ako. Joke lang. Our high Your ground team tower has is destroyed under a attack. turret. Dilaw. Uy, gogi, sa full ako ni Conan ah. All thoughts of the Sino yung top? mortals Si Boy po ako. will eventually fade away. Uy, ano yun? Punta ako dyan, papunta ako dyan. Ayaw ko tulungan ah. Trees wither, Ayaw ko tulungan ah. silence. Kahalatati. Panggalaya may helicopter. Ano ka ba, Conan? Bang, pinalo. Ay, alam ko na, nadadagdagan yung buhay niya. Wash of amnesia is where Pag ginamit yung kamay. it is a beginning and battle. Gagi, pumalag, ginabol ako. Dito. Yung ano, kulay green. Ang kulit mo. Isa pa. Killing spree pa rin. Wala ko, killing spree pa rin. Down. Ayun na. Godlight tayo, godlight. Ayun na. Nabuli natin yan. Saan punta yan? Baliktad ata punta mo, boy. Ayun oh. Ayun oh, patay. Suicide lang ano ah. Bata. Dito tayo. Tara. Assemble. An enemy has been slain. Copy that. Tara. Dito nga ako eh. Palag na palag yung dalawa eh. Kala mo ano eh. Maangat niya kaya to, Jin? Hindi niya maangat. An ally has been slain. Putik yan, patay ang alay. An ally has been slain. Godlike. Has been slain.
like yan, boy. Gagi, ito Jin. Ano yan? Bapul. Bapul. Pino? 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 Sayang. Hindi nagpasig, grabe. Enemy triple kill. Hindi nagpa-save, pre. Ba't tayo? Saka di tinamaan ng SS. Sayang. Sayang yun. Di tinamaan ng SS si ano. Chow. Chow ba yan? Naku po. Tatapusin ng mga ano, bata. Your turret has been destroyed. Hindi yan matatapos. Ang tigas-tigas niya, no? Tigas-tigas. Sa pool. Kunin nila yung tyrant. Yung ano, purple. Patay tayo dito. Punta natin. Unahan natin. That when a person dies, Hindi ko their nagamit soul yung ano ko, returns to Jin. the heavenly tree Dami ko palang di nagamit. once more. Oo. Magusto siya. Kanina pa kayo, lahat kayo. Patay ako, boy. Sorry, Wala ka. my bad. An enemy has been slain. Sige. Uy, patay ka, Jin. Sakit tikunan. Sakit tikunan. Patay pala si Pong. Fabulous. Patayin niyo muna yung mga dragon. Fuck, nice one. Fuck, nice Ano one. naman, pati mo, Jin. Isa pa. Triple kill ba nga? Tower attack. Your turret has been destroyed. Sa pool eh. Our crystal Hindi na, sineryoso pa nga ang kanto ka. No? Believe that when a person dies, Uy, may end oh. Paray mo. once more. Against evil. Our high ground tower is under attack. Life and death. Ito, literal na 20 minutes. The sorrow of farewell. Ito. Na 20 minutes na pa none. Lalim ko na. Okay. Dali magaling, no? Mag-dislike. Upon entering the marsh, Kalaban na. life and death are separated for an eternity. Mag-isa lang yan, tara, mag-isa lang yan. Sige na yan. An Sakit ally din ko, has been slain. Gago Pong. Huwag kang mag-isa dyan. It is not good to linger in dreams of old memories. SS. Nice one, patay yung MM. Paray mo. Paray mo. Ano ka, Jin? Ano ka, Jin? Back. You have been slain. Yun. Ito, batak tong dalawang to. Has been slain. Back na. Back na. Ay, Wala. ito yan. An ally has been slain. Tapos, tagina kinakagat. Alat. Slain. Kinagat ng lamok yung push dito. Fabulous. Ako pa tinira. Kaya mo ba? Crystal is under Wala na. attack. Ito patay. Gagi, patay pa siya. Nako po. Tara. Nice G, nice G. G, bukas naman ulit tayo. Bukas naman. Ah, Jin. Namatay pa. Namatay pa nga. Namatay pa nga si May Pong. Kulit mo. I hope there will never be any wandering souls. Uy, gold to ka na. Ayaw pa. Working out splendid. Ay, wala pa, di pa nag-gold. Ayaw. Matilok. Tangina na 48. Sayang oh, 11 lamang natin. Tara, bukas ulit. Salamat. Eh, sige. Good night.